yn ôl i'r shed foch, a mae yna gynnwr bach, os mae'r pencampwyr y pare yn y cylch ar fi'n cael ei gwerthu. Dafydd Evans, Robert Ossan a cadw cwmni fi. Ti'n iawn, Daw? Dim ddwg, sydd wyt ti? Iawn, diolch yn fawr i ti. Wel, dyn ni wedi gweld y moch yn gwerthu'n barod, ac oedd y tred yn uchel, ond hein ydy'r pencampwyr ynddo. Ie, rhain ydy'r pencampwyr. Edrych mlaen i hyn wan. O fydd obsyddiaeth llynedd 800 am y pencampwyr, so gwn i weld sydd eith rhain wan. Hiw ac Ela o Lithaen, nhw oedd y pencampwyr llynedd, so maen nhw wedi arfer cael tred. Yndan, maen nhw wedi arfer bob fan hyn. Maen nhw wedi cychwyn yn isel. Mae o'n symud. Dros 500 wan. Wyt ti'n mawydd codi lew? Mae'n llaw i'n sound yn ymhoced yn ar y funud yna. Sa'n lleid y trailer, nag oes? Maen nhw fyny ar 600. Dyma ni mynd. Dwi'n yn gwybod os ydym mynd i gyrraedd ar 800 fel llynedd wedi. O, allu di dal fy'n eto. Fel ti'n dweud, mae'n siarad 2 wirion. Mae'n gallu mynd fyny. Siarad ma'n ni wyt ti fan y fe? Mae'n ei dros 700. Just yna. Lle mae'r misys gen ti hi sy'n bydio? Dwi wedi cloi hi dwylo fewn y ffogedi ar y funud ar ein yna. Da ni 800. O, dyna ni wedi pasio. Ia, byddwn ni ar y 1000 no fi, anda? Wel, mae'n prysur yn fynd yna. A maen nhw yn foch wych yn nhw. Fyna gig ar ein. Sy'n ni ddigon parod mynd â un o'r rai ar y moch yma chwarae teg, ond mae'n siep ar ein chwarae teg. Oes. Maen nhw fatha'r bwrdd ar pryd mewn un. Ynde. Lle di wneud ffwrdd bwrdd fo'r ein. Allen. 920. A maen nhw'n dal i fynd. Go on, dal i fynd. Sa'n neis cyrraedd y 1000. Dwi'n mynd cofio nhw'n cyrraedd. Mae'r arwerthwyr, mae'n llyfu gwefle wan, mae'n gomision golew ar ein. Do na. Mae fo'n mynd i daru lawr dy gyda. Y pencampwyr o Lithaen. Mae'r judge fewn dy gyda. Paul Tucker. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? 960. Y Mochyn. Chwarae teg. 960 o bunnoedd. Chwarae teg. Yr un. Eitha bris chwarae teg. Hwna'n bris arbennig iawn. A heiddiannol y fyd achos maen nhw'n foch arbennig. Mae'n un foch chwarae teg. Gwych daf. Diolch am dy gwmni di. Diolch ti.